Eriyar lidar ókkol, ar fura Arkanor lidar ókkol. Ar Saudi Arab maze asé de, ar bái boin bekkún, Rohingya bái boin bekkún, 3 lak, 4 lak. Ar duniyai bekkún asé de Rohingya bái boin bekkún. Bangladecor maze asé de, Bangladecor maze asé de, kemfor maze asé de Rohingya bái boin bekkún, Indiyar maze asé de Rohingya bái boin bekkún, Pakistan, Bormat asé, Arkanor maze asé de, tuáñra, onora bekkún, Malaysia, ar duniyar hár zagar maze asé de Rohingya bái boin bekkún, añár torfóttun, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam. Ehón de asé, añí goto bar ailam de, ere mas kanik age, mas der mas age, onorar loi bekkún dehá óiye, bekkún hotá hoó giyé, zai giyé baade, din yiánor entezar accílam de, incállah. Toi ehón onorar kessú hotá hoó giyé, eta asé, ei ICJ r babote, moddimar babote, óibo de híyan, óibo de híyan. Ki bade moddimar agottú accílam de. Toi ehón de asé onorare kessú update diya foribó, moddimar babote. De asé moddimar babote update diya foribó. Toi ere hín beggún hoibar agottún añí añár bái Jafar Kawis sáre de asé cúkuriya ada goittám sai. Onora bifot asé, tara tali fúna no zar. Aró dhoóñr no, aró dhoóñr no. Cúkuriya, beci cúkuriya. One ze share goijjó, añár dilor maze laiggé. Ar one share goijjó de maze, añí hoité tóile añáttu hotá hoó no foribo beci. Share maze no hoibo lage beggún. Kengori esur logot táikkum, kengori muhabbot goijjum, kengori de asé fuañti muúntu uzaiyum. Hotá inde asé oddókka nai hári félai. Ar share torfóttu ibá ói giyé. Toi ehón de asé, ede ekkán jinis añí cúkuriya ada goittó sai, toi onora beggúnore cúkuriya ada gorí baade, ede asé media ókkol. Ar media ókkol cúkuriya ada gorí, kiyólla hoilé, añára Rohingya goto bar maze accílam de, yó media, Rohingya media group beggún goijjé. Media óiye de in Rohingyar awaz. Onora hotá hoilé ede, ede Arkan no fúnibo. One fúnaibo de, tara fúnibo. Onora hotá hoilé duniyai no fúnibo. Ei media fúnaibo, fúnaibo. Te tara beci ham goijjé. Ehón media loi de asé añárar, onora Rohingya koumore zeddúr support goró, koumore héddur support mediare gora foribó. Mediare dilor bútore gora foribó, media loi taallukat bála raká foribó. Hono ekzonor tarif goríbolla no, duizonor tarif goríbolla no, koumor ham goríbolla. Ar koumor bútore ar Jafar bái hoiyé fán, sollukat anibo de hone? Mediaye. Fosádore homai félaibo de hone? Mediaye. Media positive jinis, bála jinis hoibo koumore. Hóraf jinis de dure rakíbo. Tóile añára de asé media ibáre onora beggúne cúkuriya ada goró, onora uggwá mediar lói tali fúço de onora. Jazakumullah khair. Toi ehón kessú aijja ibá, aijja ar program ibá, asol maze speech hom óibo, ze hono hotá hoiyé, motamuti cover gorí félaiye. Añí dui ekkan hotá hoiyó, ibá main aijjar ibá jinis óiye de, de asé sual juwab. Onora ki fúnto só, ki zainto só, toi yián de asé añí, añáttu zeddún asé, eddún hoiyó. Kintu uán mone raikko, aijja ICJ r ibá cúru óiye de public e zane de hodún óiye, 6 mac deri. Ibá ham solto hote, bútore, bútore, bútore. Hoiyé de, aijja asé 2 bosór, 2.5 bosór. Bútore, ar óiye. Kintu ekkán hotá hoilam de asé na? Ei 2 bosór, 2.5 bosór, ekkán gasór fata no lore fán gorí ham gorá giyé. Yá yó kessú jinis hén aijjó soler endilla. Toi etolla hár jinis to hoó no zaibo. Kintu onora añí buzí faijjí, onora buzí faror, kiyólla hotá, kiyólla hár jinis hoó no za. Toi kiyé hotá hoó de ki hár jinis hoó no za de, óito fare, hoibar nai kessú. Ar ze kessú jinis asé de, hotá beci asé, ham beci asé, public loi hoó no za. Hámica añára hó no gorí, añára urustur no gorí. Urustur goráte zaga asé. Ei tará Dinor maze zaiyóre, giya maze holonor maze zai, netar maze zai, usur goijjé de, demonstration goijjé de, héille asé. Te yián tamakare, tamakare estemal gorí, elomor estemal gorí. Asé, siyasi liyare mile, ar to faida, yar faida zengla dehó. Aijja 2 bosór, 2.5 bosór asé mehénnot, yar asé, ar asé, alhamdulillah, cúru óiye. Mehénnot ibar kamiyabi, foila kamiyabi de, añára foóñsai faijjí de. Duniyar maze aijja ekkán decor ekkán dece moddima goijjé de héçe. Ekkán decor gom lage, Gambia hoó de iba, añára Gambiyar koum no. Rohingya hoó de Bormar koum. Ei ekkán dece, ekkán decolla, te asé moddima goijjé de, tumi basindar babote, Bormar basindar babote, héndilla, duniyar maze aijja history maze honó no. Te foila bar óiye. Buijjó né? Duniyar history maze. Ekkán dec gora asé, kintu ar uggwá koumor lla buli goijjé de. Foila history boinne. Ar ekkán hotá history boinne, ze Rohingyar koum, aijja, házar házar bosór Arkan tái, Arkan tái bade diyó. Endilla añárar history maze diyó kessú honodin no. Tar mane no de ki añára dec fai giyói de no. Añára ehón sofor cúru óiye de. Añára to ham beci óiye. Ham gorar tabore kintu alhamdulillah duro óiye, zobordos kamiyab. Zobordos kamiyab. Ehón de asé, onorare añí beci no hoiyum, ICJ maze ki óiye no, hoito kala, hoito onora television dekí de óibo, WhatsApp group dekí de óibo, media ókkol asé, onora dahái de óibo. Toi ete asé, Muktosoror maze ki óiye yián hoi, gari óhan, te asé tin din accíl. Foila din añára dahóttu hotá hoi, Gambia ye, te asé, dusra din Borma ye hoiye, tesra din asé, din hoiye, ahéri. Toi ehón añára Gambia ye, añárar lawyer ókkol Amerikar maze, añár fuañti zitara ham gore, ukil, Amerikar ukil zitara asé, hotá cúndor cúndor hotá hoi de fúinno, Gambia hoile cúndor hotá hoi de fúinno. Toi ehón beci mozbut, beci mozbut. Toi te asé, añí boiccí de héçe tarár fuañti, añí te asé hotá en fúniro, judge, háñtor uwá judge asé. Háñtor uwá judge, te asé, ítarar cehára roiyé. Ehón judge hoóde híine honódin te asé kúci ói zahir gorí no fare, perecani zahir gorí no fare. Tará iba tarár kanun, duniyar judge gunor kanun. Kiyólla híba kiyólla side loi bane buli. Tará to fondile boi táke, tará to murti dúrile boi táke. Kintu ekkán jinis mone goijjó, tará óiye de insan, tará to holiza asé, tará to hún asé, lou asé. Toi kessú no hoileyo tará suk lor de hín, muk lor de hín, offa asé. Ar hín buzá za. Tará to dilor lage de hotá hín hoiye de hín, hondilla zulum ókkol goijjé. Ekkán ekkán sára sára. 110cán case diye de, ede hotá beggún hoi no fare, leká maze diye 110cán, kintu 110cán mamela ókkol ki ki goijjé añáráre, bout bosór dóri. Boro boro jinis, boro boro zulum ókkol. Kintu de asé, lekin de asé, hudum de asé baci baci goijjé. Iya kam. Ar Bormar hé buli to onora fúinno, abar hoi. Bormar hé buli to hotá hoi de beggún, de fañs era hotá. Hono dami hotá kessú hoi no fare. To tar to hoibar nai de. Hoibar nai de. Toi de asé, yián híin o ar judge ókkolor cehára sai. Zera ekkán buzá za. Híin de asé, hoiye de, zulum goijjé de. Edúkkun manúic mari félaiye de, edúkkun maiyafuaindór zulum goijjé de, edúkkun bacca ókkol de asé, olim mera maijjé de. Hé só jinisor nam uddá no dóre. Hoibar nai de. Ki hoiye? Hoó de Gambia hoó de, yián hoó de, iba Gambiyar hoó de giya, yián de Gambiyar tiya hone diye hoó de. Hoó de, OECD tiya hoó de, oinno dec ókkole de hoó de, dec ókkole tiya de, hé hoó de. Yián tiyar case niki yián? Toi ei asól hotá. Tar baade ki hoó? Hoó de OIC hoó de case bai goijjé de. OIC hoó de case bai goijjé de. OIC hoó de ekkán uggwá munazzama. Híre hoó de kanun mozin ekkán decólla case gorí no fare. Uggwá munazzama ekkán decólla case gorí no fare, ICJ maze tola yián fes diya, tola diya gorí. Ora hoçé lega asé OIC case goijjé de yián? E Gambia gún muntú boi dekí de. Eto boro lawyer, tor hoibar kessú nai. Uçó bái, mane, bái, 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 8 somot cánti ói giyé. Bol kélar futu sói ehón. Bol kélar futu dehá de, yián futu ekka mari dehá de, yián eta zulum ókkol futu hótom gorí félai. Zulum óde in nai. Bol kélar zulum ki asé? Tar bade hóde añára hóde, añára to hóde genocide goittám buli, añára hóde Bangladecóttu manúic, refugee ókkol nizai gorí félai buli hóde, añára de asé sign goittám. Tuáñra 3 bosór age sign goijjó, uggwá manúic sign goijjó né? Sokkot dite, sokkot dite táikle lis magor, uggwá, giya, tase hagos dolan gor, tuáñra hagos ekká raikko né, tar gor duwa zalai di félaiyo, tar fuain sain zalai di félaiyo, ma baf mari félaiyo. Tuáñra hagos magor proof da, proof sa to bole, Arkanot diyan. Tohón añára hóde aitám né, híla goittám né. Ó, tui de aijjó goror. Tui de aijjó goror, te ehón goror na, NVC. Ehón tui zulum gorer maincóre aijjó foijjonto. Maincé mas sai. Masor bolo, noile bole maincé permit lagi bole mas sai bolla. Abe mas olai gori na, telefon gori. Hotá hó tuáñra hóde etla permit lagi hóde. ICJ hóde permit lagi. Te hé sob jinis ókkol. Te ehón, iba óiye niya, tara to, na, ehón hotá óile ki óibo na? Ehón judge ókkolore de asé, añárar lawyer buzai bicce niya. Tara buzze. Incállah, acá gorí tara de bála decision dibo. Incállah. Oke, oke, mane, Allar hukum. Añára to kucíc gorí de. Dui de Allah. Toi ehón de asé, hinde, iba de asé, incállah. Ehón ki gora foribó? Ehón ki gora foribó óile ehón case de soler, case de soler táibo. Toi ehón añárar party ye, añárar lawyer ókkole, Gambia ye, añárar ukil ókkole, ar uzu de, yar bortoman bútore uggwá faisala dibo. Genocide, ibá de genocide or case. Ibá de Bormaye añárar koumore genocide goijje, há, yá ki na? Ibá case. Genocide goré de hoto jinis asé, keéngori genocide óiye? Ehón kitab kúli dekiba, ki añára zedukkún zulum goijje. Onek goni, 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 goni saile, bekkún ekkán ekkán genocide. So, ehón to añára zodi ehón sai táki, genocide or ziba declaration dibo, kiba aibo fore, case solat aibo, aibo, kintu yar bútore uggwá faisala dile, ham Bormaye genocide or ki zara zara ekkán, duiyan, tinnan, sairgan, fañssan, doccán ham ókkol goijje de hín bos gori fela, stop gori fela. Arkanor maze de asé, aró aijja foijjonto alhamdulillah, to Allar cukriya, 6 lak foijjonto manúic aijjó asé. To hínore keéngori basai dibo? To hínore añára háli uggwá bada hoi nure. Te hé hodún ICJ ttu hodún de asé faisala diya foribo. Yián añára só wan jinis nai. Hé, faisala. To ei Bormaye de asé genocide no gori fela. No gori bade Bormaye de asé ehón de asé ei manúic ókkol mariyóre, cóta cóti manúic ókkol mariyóre gari félai de. Mass grave fodi. Hín de asé ehón giya ókkol, evidence, sobut ókkol. Ar de asé zulum goijje sobut ókkol. El court le sobut ókkol nai na? Hín de asé Bormaye sobut ín nifai fela, lukai fela no faribo, nifai fela no faribo. Buli ore hukum di fela. Toi ehón diba zodi nifai no fela, zaiyóre international community zaiyóre medi guriyóre manúic murda niya laibo faribo. Zodi ehón apuni nide Borma hukumote bole hom zaga moi already ham gorer, niye fela fela, kissú jinis hodún maze hoi fare Bormar maze. Toi ki tara asé, eta asé hoiye de ki añára hode, Bormaye hode manúic hore gara hoi fare, enta hoiye ni bole, onno zati. Ehón Borma ude zaiyóre hode, añára hode hailla funi diye. Em da sobut ókkol de asé, bulldozer mari diye. Toi hín gore. Toi yián de asé, provisional decision yián, measure, provisional measure yián de asé, hafta lait fare, 5 hafta lait fare, mas 2 mas lait fare. Yián judge ókkolor hotá tara goibo, mocuwara goribo, tar bade decision dibo de. Toi yián de asé, incállah, yián olla dua goro. Yián ekkán ukile goi. Case yiánor legitimacy and hok, look, saccai case de yián to prove. Case yiánor uggwá dam táibo yián prove. Te Bormar de kéla, kéla de ki beggún ki añárar judge ókkol beggún ki añárar fore táibo buli hotá asé né? Kéla, aiggo ek hotá asé, example di. Aung San Suu Kyi hoiyé de, hotá hoiyé de, ar de makom mai guli. Hóde Japan British or maze, hóde giya, itara asé dec saiye. Mondu buli don, dec saiye. Ar dec honi no sai, ar baf tara ham buzí don, Kaide Azam Muhammad Jinnah dehá buzí don, zaiyóre, Soroboti tara loiyóre, ar koum, Borma tai bolla. Borma tai bolla, Aung San Suu Kyi baf hoi don, tuáñra blank check don hoi don. Te hé ma tomma hé hoiyé de, hono dec sai no. Borma hoite bolla tai bolla hoiyé. Toi hé bera hotá hote ita, e babote hote, itara hote dec saiye, hote British or dase, British or hote ham goijje. Hote añára hote Japan or hote ham goijje, hoito sadde. Añára Japan or, añára muhalek hé mikká hoito sadde. Iyan añí sadde ki holla hon hotá iyan, iyan loi genocide ki asé? Japan or loi hon sáth diye, British or hon sáth diye, iyan loi genocide ki asé? Ki holla hoile, ore Japani maiya bori asé. Jahazor maze. Eibar to bút faile boi no ne? To Japan or tarif goijjo. To era ki hoibo ne? Añí to bafar así. Hé na híte, ohod ohod. Rangoon or maze Japan or embassy statement. Ohod ohod hotá mile era. Añí ere dekí de hín loi, Bormai hotá hoi de hín loi, statement hotá hín genocide no. Te itara hín loi chokki bai chokkor asé deri. Toi inshallah iba asé, decision asé, iba añárattú asé, samne aibo. Decision iba añára aroz goijjí, iyan Allar hukum. Toi ehón samne ar ki gora foribó? Añárattú. Ehón ekkán jinis bála óiye de. Añí dekí de, zeddúr dekí, ei, iba ICJ r iba, ibar fol eddún aibo de, añára public e hoi faribo de. Ei jinis añára hoi fari, din de ba, zai roibo, eddún din zai no goilleyo bosór dui bosór zai roibo. Ehón iba eta beca beci añára bái boin, ehón zitara ekzon ekzon muhale, zitara muhale, zitara beca beci manúic aigiyé goi. Ek rastar maze. Ek rastar maze, ehón de asé understanding e maincór, maincé sóki dekí fare, buzí fare, de asé ehón ei jinis de asé landmark. Biccác goijjó, añí hámica perecani, eta manúic mili gele no fare. Toi e dehá za de ki manúic ókkol de asé, aiyér fúañti ham gorér. Toi añár báiye gana gai diye, e babote. Toi iba te mas gana iba to, gana iba beci go, onora gorome go, fúañti gai fúno. Share goró, inshallah. Toi ehón añára de ICJ maze ham de cúru óiye. Ehón de bana cúru, añárar to sofor lamba asé samne. Ham gorar táikto, kintu ei jinis hono halotor maze ICJ zar añára diyat así, onorar koumore zana táiba, media ókkol zana táibo, hoó táiba, awaz diya táiba, iba uggwá añárar koumor uggwá juc ainné de jinis. Juc, añí sai de ki, juc iba hom no lagbe. Juc iba sai de lagbe. Maincóre iba himmot de, aho de, rasta dehá public ore. E case iba beci jinis ainné, bana ICJ iba rakí to. Aró public or bútore beci effect goijje, beci asé, asor goijje. Iba. Te maincóre uggwá refugee camp or maze to Bangladecor maze, añár bái boin ókkol asé, Bangladecor maze, eta asé, ehón tara optimistic, tarattú asé, tarattú asé, tara dekí samne ki aibo de. Toi yián loi ar asé, ehón añárattú asé, eta asé, bhumika za foribo de. Ehón ICJ zai baade, Amerika giyói, zai baade boi no táki to. Sofor goijje dekó, Facebook or maze, giyar maze, WhatsApp or maze, Washington, New York, State Department ot ki, tar baade agiye, Amerikar asé, USIP maze za agiye. Héçe yó to ham gora foribo añárattú. Héçe ham gora foribo ki holla hoile? Te asé Amerikar hukumot, uggwá mozbut hukumot, ítara support añárattú raká foribo. Beti ki? Toi Amerikar de asé, ei hukumot de asé, mozbut hukumot, añáralla. Añáralla de asé, iba, ítara de asé, beci ham gore, beci mate. Amerikar maze bainal koum asé, añára to bainal koum asé, tarfore ami to bainal koum to beci ór. To Amerikar hukumotor ator agor inter asé, bout hotá hoó giyé, tarare dase buzá giyé, taráttu idea luwa giyé. Toi ehón samne iba ICC baade Borma hukumote ICC maze, Borma hukumote añára age hono ICC r hotá no hoi. Kiyólla héçe muckil asé de, ICC dóilla iba muckil asé jinis, Borma hukumote ICC dase member no. Borma to kulum hala hoi diye de, añára dase ICC de háila no lage. Kintu eçe añára hon bútore ham sole. Ham sole hoile in dase bec kessú hoó no zaibo. Eçe Borma hukumote ICC. Hoibólla hoibar, ICC hoile ba ehón Borma hukumotor lagói de kes. ICC maze. ICC hoile ba ekzon ekzon manúic ókkol. Ekzon ekzon Borma zitara zulum goijje, lidar ókkol, zulum ola lidar ókkol, eçe Borma asé, itará lla. Amerika de fañs zonore already sanction di félaiye, iyan hoibar Amerika. Te itarare de asé, itara no aileyó, Borma sign no goille ICC r maze, ICC r maze Bangladece sign goijje. Bangladece sign goijje. Te ehón refugee aicce de manúic dure de maze háite de hín, uggwá process asé. Te uggwá manúic loijje, loijje, doriya faraiye, Bangladece moijje. E process ibar maze, eta asé rasta, kessú dehá zar. Tarare Bangladecot táile yó hone Bormat goijje de tolla, Borma sign no goilleyo ICC r jurisdiction fai fariban, hílla uggwá rasta dehá zar, iba bútore ham soler, iba beci hotá hoi no farir, kintu ei beggún ódde kiyólla cúru ICC ttu óiye de. Ei zonno ICC ye to inquiry tinquiry kintu beci no zai, interview goijje, inquiry goijje, kessú ban, process kessú no sole, investigation. Iba ye muda kúli de. Toi ICC jinis ye hoddúr muda kúli diye, so añára Rohingya public baade yó international level or maze, ar dase ei ICC r iba, itarare ehón iba rasta kúli diye. Ar international level or maze so, 57 OIC dec ókkol, fottí zone support goijje. Hotá itar beggún hoibolla iyan no hoi. Añárar OIC ttu añárar koumolla hoddúr muhabbot de iyan, mane buzí faijjó ehón. Toi samne dase za foribo, samne dase, onorare hámica dase update diyum, hóbor diyum. Toi ar de, diyan ekkan hotá hoó de, ar Rohingya public. Ehón international community ye hár dece OIC óite, Muslim League óite, Rabeta óite, ar bainal koum óite, beggúne, beggúne koumolla, Rohingya koumolla mate ham gorer, hár rastattún. Ehón añí añára koumore hoitam sai de, añára ki gorí fari, public ókkole, public e ki gorí fari? Onora asóle public Saudi Arab maze 3.5 lak, 4 lak manúic. Ehón Bangladecor maze asé de refugee 12-13 lak manúic. Ehón ei cítkal aiyér, beci thánda foijjé. Añára kucíc gorí de NGO ókkol loiyóre, zítara zera ham gorér, NGO ókkol, ítara de asé, refugee aró modot gorí fariba, añára hín ham gorát así, tarare rasta di, tarare rasta dahái di, ham gorá di, support aiyér, Bangladesh hukumot loi. Te ítara gorér. Ar 3.5 lak manúic asó de Saudi Arab maze, onora kessú gorí fariba. Mojlise Shura maze, ar maze fottí guáingor leader ókkol asé. Onora zintú faro intú ar refugee bái boin ókkolore India maze asé, especially India tade Bangladesh maze refugee camp maze zore, añára koumotte support gora foribo, háli international community e goribo no. Onora especially pura Arkanore hoitam saidde, onora leader ókkole guáingor goriore 3.5 lak manúic táile, uggwá uggwá maincé, uggwá uggwá riyal dile 3.5 lak riyal óibo. Ek dinor maze. Thík ki báfi so? 1 riyal dile, ítara, era onora to pura Arkanot to asó ni, ítara onora fund tuli óre foóñsai do. Pura Arkane. E mouka ibá añára to international community dehá foribo. E soya tuáñra goró de no, añára gorí. Añára gorí hoile onora ítara refugee ókkololla, refugee ókkololla onora kurbani goró de yián. Gair koum óiye de ki mane? Yián beci zoruri hotá. Ar Arkanor maze ehón Mog loi lorai soler de, hóbor de hóbor. Yong Song héçe, tarfore giyar Fuimali héçe, e lain lorai beci soler. Te héçe de asé, itarare modot no gore. Mog ókkol hári hári gile Borma hókumote gorer de, Mog ókkole, Mog óttu munozama ókkol beci héçe. Itarare saát de, hondilla hefazot gore itarare. Ar Fuimali itarare hon saát. Te añárattú de asé, ei lak lak manúic no. 10,000, 5,000, 10,000 mahilla manúic. Híinor maincé gór duar raikké. Híinore support goró, fura Arkanottú, Arkanor bútore involve gora foribó. Onorá to zañs di fere mal diya no foribó. E rasta ókkol asé, tarare tiañ foicá fosai dibo, tarare, tara kini ore hái felibo, ere besa kina ore ehón. Jinis potro mile. ICJ iba solok na, ICJ iba loi solok añára gori. Onorá kessú goró na. Arkanor bútore, Arkanor baire refugee camp or maze. Añí fura Arkanor uore añáttu nozor beci, biccác goijjí kiyólla tara edukkum guáingor lidar ókkol. Edukkum guáingor onorá faiba, onorá faiba, onoráttu taallukat asé, onorá fara loi, ze fara ókkol asé, ín loi taallukat asé. Ar ze fara ókkol basi nai, ítara refugee camp ot aiyé, ítarar loi taallukat asé. Fura Arkanor maze onorá ham óiye de niya. Guáingor lidar ókkole ítarar loi taallukat raké, tarare ki san lage no lage. Dase hámica giya goríyore, fusár loiyore, tarare dase support don. Te ekkán hotá añí beci bar bar hoitó sai de yián, onorá meherbani gorí age giyé de zogói, age giyé de zogói, ehón onorá dekó. Koumor lai tío, onorá kessú gorí fare de yián duniyaiye zane, koume zane. Añára ICJ ham gorí, onorá humanitarian, insaniyotor ham onoráre ditam sai. Añára support goijjum, añára rasta dahái diyum. Yián ekkán. Last jinis óilde, añí de asé Saudi Arabor badcá Malik Salman, badcá de asé family, ba Saudi Arabor de asé officer ókkol beggún, minister ókkol beggún, hukumot, Saudi Arab public, inore mouka ibár maze añí cúkuriya ada goittó sai, zibá niki onorá olla gua ehón Saudi Arabe cúru gorer. Onorá age yó 4 bosór ekama diye, alhamdulillah, giya yó ekama diye saiye, ekama inor ham beci gora ki, ek dúra ibálla. Abdul Maruf tara ground or maze beci ham goijje. Añí Saudir wazir harijiya Adel Jubair ttu cúru gorí. Yar tin óilo niya, beggún hotá hoiye. Añí tarár mouka fai mogo, diyan hotá hoi. Ekkán hoóde añára koumor ekama, ar ekkán hoóde añára koumor bútore manúic kúdu ziyór maze baire ki dehi. Toi tará añáre hámica hoiye, wada diye, hoóde incállah óibo, óibo, añár to kanunor dec, kanun asé, rasta gora foribo. Añí onorar age 100 bar hoiye hotá yián. To kanun loiyóre hukumot zaito sa. Toi aste aste ór, añí untú thélir, uore hintun, wazir harijar hintun, Abdul Maruf tara hintú thélir. Toi ehón da añára fúañti ham gorí faijjí de, ei bafare kamiyab óibo. Incállah. Toi ehón añí hoitam sai de, añárare ítara ekama kiyólla de, rahmot gorí de. Añára besara de, era, añára sara dibálla ekama de. Toi ehón añára ekama di, añára to, añára hók hoiya magi, añára dec, decót dóile hók hoiya magi faijjum né? No faijjum. Ar thík asé, añára to hók nai, to añára rahmot gorí der de. Toi añára de tará asé asan gorí der. Toi ehón añí ageyó hotá ín beci hoiyí. Ehón añára to báfa foribó de añára koumottún, 3.5 lak maincóttún, añára ki gorí faijjum de. Saudi Arabor hukumote eddin abbar boiyaré, goto farte maincór ekama bon gorí dil. Eddin boiyaré no báfe man. Ki hono golti goillám niki? Ítarare ekama diyóre. Te ehón e decólla kessú gor. Ze kintu 3.5 lak manúic, 3.5 lak manúic maze komse kom 1 lak manúic juwan nai, morot fuain nai, bacca tacca, maiyafuain rakí baade, ehón maiyafuain to alhamdulillah niyóle ham gorí fare. Te hítara ze zintu fare to decór torokkilla bóliyoré ham goró, goró de yián tará deké mane. Elóm hoóde ín beci boro. Duniyar elóme bana physics, chemistry, daktori, engineering cíka de no. Elóm foille demak kúli zagói. Zin foriba foro. Ene makkule. To fuaindóre onora ehón cúno, gura bacca ókkol din dóre. Elóm, añár bái de asé, Siddikiye hoiye elómor hotá. Añára de asé ehón ERC, Ibrahim tara, kintu Majlise Jaliyar de asé GRC accíl, GRC, tarfore Abdul Maruf tara, Abu Salman tara, Sudanor maze fuain forar, tarfore kimé tarfore fuain niye. Toi añí tarare de asé hinzi mari félaiyi. Añí to añáttu kessú hoó bóille hoiyó, añí Turkish Foreign Ministry loi hámica hotá hoi. Itará de asé, itará fuain nize faijje de, héçe de asé bout asór óiye, itará rasta gorí diye, añí nize hotá hoi. Toi itará zitará educationor, elómor zimma félai, itará de asé ham mumkin ói zaibo. Añáttu ki gora forer samne aró itará. Ono mocuwara diyo, beggúne mocuwara diyo, itará loiyóre mumkin zaiyum. Sudanor maze 100 daktor no, 500 daktor banai dibo, 1000 daktor banai dibo. Añáttu rasta asé, mocuwara do. Mocuwara do, tarfore nolar ho, ezen hoiye, Siddik báiye, añí to MP silaibo gori. Toi elóm de asé fuaindóre fora foribo, elóm foille, añára koume, Arobi ók, Ingrazi ók, elóm, elóm. Tará foille tará suke aró dekibo. In the education, educated kabil fuain ókkol ór. Tará to gelo oinno dec ókkol to edún manúic ana fore, añára edún 3.5 lak manúic tiyar óiye. Dekó, India no, oinno manúic, añára hoijjum de ham, Indiat to manúic India. Añára Indiat to alada gori hoijjum de ham. Ham, ei decólla ham gori deháile, itaráttu rahmot beci. Koum ibáttu añí hoiyar kene, itaráttu hukumotor kanun beci strict. Óileyo, taráttu rahmot beci. Ibá rahmot Allah do, kiyólla añárar huzurottu cúru gori, ere añárar de asé, añárar Islam, añárar de asé, mazhab cúru gori. Toi ida asé, ehón itará loi, itará dekó, elóm loi mumkin izo fuaindóre fora, iskul maze ere fuain foraibáre mane ar kucíc gori. Ere iskul kúli dibáre mane, ar ókkol maze di. Hiyano kucíc gori, ar baáre zai foribo, zin ta kabil óibo, hin baáre zai foribo. Toi hukumotor ham táibo. Toi hotá eddúr rakí dini, toi ehón onora sual juabor de asé taim diye.